Baba, paso. Ano yan? Yan, ay, kuritin mo yan. Di, may gumalaw dito malaki oh. Wala, ito. Baba. Ayun, ang laki. Grabe. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Grabe so. Allah. Sus Mario Josep. Buntis pata. Bakit parang huling ka na? Oo. Huling na lang kulang ito. Ay, sus naman. Hindi na kasya. Grabe lako no. So baka may asawa pa yun so. Grabe sulit. Paldo yun so. Ayun na, asa na? Ano ba? Ba, meron? Meron ulit? Mulo. Ha? Oh, loon. Bulegis yun. Sarap sa pakalugkog yan. Panood na yun. Makapanood na naman yan. Oh, ano? Baba. May bubula. Dami pang tira oh. Alright ba. Bawi! Si Snipe. Oh, bulig. Bulig dito. May bulig dito. Wala. Yan na, oh. Ayun. Masyado malapit ah. Ayun o. Ah, meron? Malaki? May umakyat? Saan? Ay, laki niyan so. Lisa mo so. Laki niyan. Lo, grabe laki. Grabe oh. Umakyat. Tingin so. Tumatango. Uy, lala. Bubo. Kamuso, tatakasin. Alright. Ay, tangina pa niya. Oh. Jackpot. Pato. Kapatay na 3 MP to. 3 MP. Radoro. Grabe. Laki. Nakadalawa kayo guys. Nakadalawang mamaw na ano ito. Nigal mo ko ito lang. Hindi. Pareho tayo. Mayo na pala.